Cuminsando cu e parlamentario señor Miguel Mansur. Señor Mansur, di bo banda tambe, conta nos con a experiencia e reunion publico awe, unda e gremionan por a hiba dilanti respecto na preocupacion. Dus e ta un reunion hopi interesante, un reunion cu e fraccion di Accion 21 y Mas a pidi, cu gremio comercial, cu den totalidad a expresa nan preocupacion cu e situacion economico y tambe nos a haya un cantidad di cifra cu tabata un veredicto basta devastador pa e maneho economico di gobierno. Mi ta resalta algun di nan. Awor cu 27% di famianan ta bou awa, dus nan entrada no ta yega pa cubri nan gastonan. 50% di nos hogarnan no por paga gastonan diario. E GDP real a pasa pa negativo y consumo tambe a baha. Tambe trece cu Aruba awor ta e unico pais den Caribe cu no ta ofreciendo ningun incentivo pa inversion y awor cu nos kier bin cu un medida mas. Tambe a señala cu gobierno a haya 1% di subida di BBO, a trece hopi mas placa cu nan a anticipa, el a casi dobel e entrada, y esey tambe ta resultado di aumento di prijs, inflacion y tur esey. Anto, realmente, loke ta trece dilanti tambe cu loke nos mester ta no un otro konkelmentu ku otro medida di pueblo. Tur a bisa ku nan ke un reforma fiskal komprehensivo ku realmente ta bolbe posishoná nos pais pa kresementu ekonómiko i invershon. Mi ta rekomendá pa tur hende ku ta graba e reunion di awe pasobra e ta un bista apolítiko di situashon ekonómiko. Situashon ta malo. Aruba Food and Beverage Association a bisa spesífikamente ku nan ta na breaking point. Obviamente, BBO aan de grens no ta aftrekbaar ni pa hotel ni pa restaurant. Dus tin un punto ku Aruba ta bira impagabel pa nos lokalnan i tambe pa nos komersiantenan i hopi negoshi por sera. Dus sigur alarma ta batiendo i ta momento pa parlamento den su totalidat tuma akshon i pa nos bin ku un reforma fiskal komprehensivo ku ta mihó posishoná nos mes pa krese, bolbe na kresementu ekonómiko i invershon.